Donc nous nous intéressons maintenant aux fonctions générales et plus particulièrement aux requêtes qui permettent de donner le nom et la machine de l'utilisateur, de donner le dernier identifiant généré par auto-incrémentation et de donner le nombre de lignes modifiées par la dernière requête. Donc ça, si on va dans le cours, ça fait référence plus spécifiquement au transparent numéro. Alors je ne vois pas son numéro 141. Dans lequel je vous présente un certain nombre de fonctions utiles, parmi plein d'autres. Du coup, la fonction qui va nous permettre de récupérer le nom et la machine de l'utilisateur, c'est la fonction currentUser. Celle qui va nous permettre de récupérer le dernier identifiant généré automatiquement, c'est lastInsertID, on va voir ça tout de suite. Et enfin, le nombre de lignes modifiées à la dernière requête, c'est la fonction rowCount. Donc pour récupérer le nom d'utilisateur courant, c'est très simple, c'est dans le select, on va utiliser currentUser, le Workbench nous la propose, et donc on exécute cette requête-là, et on voit que là je suis connecté en tant que root, et que je suis connecté en localhost, c'est-à-dire sur la machine qui est en train de faire tourner le serveur. Donc ça, c'est très simple. Maintenant, la fonction lastInsertID nous permet de récupérer le dernier identifiant généré automatiquement. Alors ça veut dire quoi? Eh bien, en fait, ça fait référence à l'insertion d'une ligne dans une table dans laquelle on a un attribut auto-incrémente. Alors, on peut aller chercher une telle table, voir si on a ça dans la base de données. Par exemple, dans la table auteur, si on regarde pardon, c'est pas le... Voilà, si on regarde les attributs, on peut voir si un des attributs est auto-incrément. En fait, il suffit de regarder le type ici, on n'a que des chaînes de caractères ou des dates, donc on ne peut pas avoir d'incrémentation automatique. On va voir à quoi sert l'incrémentation automatique dès qu'on aura trouvé une table. Là-dedans, c'est pareil. Et dans photo, on a le numéro de catalogue qui a l'attribut auto-incrémente. Donc c'est bien, on a bien un entier, ici sur 10 caractères maximum, non signé, donc positif et pas négatif, et on a bien un attribut auto-incrémente. Alors cet attribut auto-incrémente signifie que quand on va réaliser une insertion dans la table photo, alors on n'a pas besoin de préciser le numéro de la photo, parce que le numéro de la photo va être automatiquement généré comme le numéro le plus petit, mais qui sera plus grand que tous les autres numéros de photo. Donc par exemple ici, on va faire le test. Si on affiche, pas customer, mais si on affiche le contenu de la table photo, donc on a toutes ces photos-là, on a les numéros. D'ailleurs, on voit bien que les numéros sont bien les bons, en tout cas qu'ils se suivent, comme s'ils avaient été générés automatiquement, ce qui est le cas. Et donc la dernière photo a le numéro 29, la dernière qui a été entrée. Ce qui signifie que si on fait une insertion, et on va le faire tout de suite, dans la table photo, sans préciser le numéro de la photo, le numéro catalogue N, alors, vu que l'attribut catalogue N a la caractéristique auto-incrémente, automatiquement, c'est le numéro 30, c'est la valeur 30 qui va être affectée à cette nouvelle photo. Faisons-le. Alors, on peut passer par l'interface du Workbench avec le bouton de droite en cliquant sur Photo. Et là, on va choisir Send to SQL Editor, Insert Statement. C'est un raccourci bien pratique pour voilà, qui nous a créé automatiquement cette requête-là en insertion. Il n'y a plus qu'à remplir en fait les champs qui sont en grisé ici par des valeurs. Alors, on va par exemple donner par exemple, on va ne rien mettre du tout.
on va juste mettre un nom d'image. Donc le nom de l'image, ça sera photo.jpg, c'est le nom du fichier en réalité. Et tous les autres attributs, on va les enlever. Comme ceci. On ajoute juste une nouvelle photo. Alors bien entendu, pour que photo.jpg aille exactement dans l'attribut image, il faut que, après le insert into, on enlève tous les attributs. Donc j'enlève tous les autres attributs. Comme ça, je dis à MySQL, eh bien je vais insérer dans la table photo une nouvelle ligne et je ne fais que préciser la valeur pour l'attribut image. Et cette valeur, ça sera photo.jpg, la chaîne de caractères. Alors on va peut-être quand même avant retourner dans la table photo pour voir si on a la possibilité de ne pas mettre de valeur dans les autres attributs. Et quand on regarde nullable, qui veut dire est-ce qu'on peut mettre absence de valeur ou pas dans les attributs, on a nullable pour tous les attributs sauf pour l'attribut catalogue n. Donc nous on a renseigné l'attribut image, on n'était pas obligé, mais on n'a pas renseigné tous les autres attributs, ce qui va très bien, et le seul qu'on n'a pas renseigné c'est catalogue n. Oui, mais catalogue n, lui, il a l'attribut auto-incrément. Donc normalement, après cette insertion, je devrais avoir une nouvelle ligne dans ma table photo avec la valeur 30, puisque la dernière valeur ajoutée c'est 29, et avec que des nuls, sauf dans image où je devrais avoir photo.jpg. Donc on va voir ça tout de suite, on va exécuter cette requête en insertion immédiatement. Très bien, donc on a une requête qui s'est a priori bien passée, puisqu'on a eu une rangée intuple, une ligne concernée par notre requête. On va donc maintenant afficher la table photo. Et voilà, on a bien une nouvelle ligne avec la valeur 30 qui a été automatiquement ajoutée et avec notre valeur photo.jpg ici et que des nuls partout ailleurs. Donc, cette notion d'auto-incrémentation, on vient de l'illustrer. Alors, si on regarde les résultats de nos requêtes, ici, nos deux requêtes, l'insertion et l'affichage, ont bien fonctionné. Donc là, il n'y a pas de souci. Et on a pu, grâce à l'affichage, visualiser la nouvelle valeur et vérifier que c'était bien la valeur 30. Mais imaginez qu'on ait une table très très grande avec des centaines de milliers d'images et où dans cette table-là, récupérer la dernière valeur du catalogue n, ça soit pas ça nécessite un petit temps de calcul. D'accord, il faut récupérer les valeurs, exécuter la requête, etc. Eh bien, on a soit la possibilité de le faire à la main et donc de visualiser la table, etc., soit la possibilité même de faire la requête suivante, select max catalogue n from photo, ça nous renvoie la dernière valeur, la valeur maximale. On peut l'exécuter ici, voilà, ça nous renvoie 30. Mais on a aussi la possibilité de demander à MySQL de nous renvoyer le dernier identifiant qui a été généré automatiquement. Eh bien, c'est l'usage de la fonction lastInsertID. Faisons-le tout de suite. On va avoir un select lastInsertID. Et là, on n'a pas besoin de savoir quel est le nom de l'attribut dans lequel s'est fait l'insertion automatique, ni quel est le nom de la table. Ça va nous renvoyer le dernier identifiant, la dernière valeur générée automatiquement dans un attribut de type auto-incrémente. Exécutons cette requête maintenant. Voilà, lastInsertID, c'est 30. Donc en général, évidemment, il ne faut pas attendre trop longtemps d'exécuter ce genre de requête parce que potentiellement entre-temps, on aura fait d'autres insertions et donc ça ne sera plus la bonne valeur. Mais quand on fait une insertion, on peut d'ailleurs réitérer le processus en réajoutant une nouvelle image. On va mettre photo2.jpg, donc là normalement ça doit nous donner la valeur
ça doit nous générer la valeur 31, on exécute cette requête-là, tout s'est bien passé, et après, on fait appel à lastInsertID, et on a bien la valeur 31 qui apparaît ici. Donc voilà pour cette fonction lastInsertID.